We bari odo fa u de, we bari odo fa u de amba. Kondre, we bari odo, yobo fa u de. We bari odo fa u de, we bari odo fa u de amba. Kondre, we bari odo, yobo fa u de. We bari odo fa u de, we bari odo fa u de amba. Kondre, we bari odo, yobo fa u de. Trowe watra na gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. San we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. San we du, san we Pikin un pikin unsrefi o, dan meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi o, dan meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Groetjes daar aan iedereen daar zo op YouTube, John Held, Nienke, Celine, Marion Dawson, Nita Koning, Lucella Banel, en ala sma san waka kon ini a program Akomfo na wi sani. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, iedereen daar zo. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu tide tapu a sonde bakadina disi. 6 november 2022, mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, iedereen daar zo pe u de. Mi e bari un dape odi, dape na Sranan kondre, dape na Parapasi, dape na Javaweg, na Indira Gandhiweg, a mus de Parapasi, mensen. odi, odi, kilometer 38, mi man dape, mi e bari odi dape, Masi Perotti en Rolino Viant, odi, odi dape, ala den sma dape na tapu Weti Santi, Redi Doti, en Letutu, ala sma dape na bakasei, dape na Sandre, mi e bari wan odi, en ala sma dape na ini Para, mi e bari odi dape, Bose kondre, odi, odi, Overtoom kondre, Ozembo, Bersaba, ala den pranasi dape ini Para, mi e bari wan bigi odi, tide tapu a sonde baka na disi, en ala sma dape na Wanica, na Pontbuiten, Van Kallenweg, Wintiwai, Rangu Pasi, Kweeklust, Abraham Seiga, ala den sma dape Sunny Point, ala den sma dape, un hori un rustig dape na Sunny Point, respeki, respeki na mama fu obia, en ala sma dape na Zuidoost, West dape na ini Sranan kondre, mi e bari un dape wan bigi odi, en mi e bari den sma dape na Frans Guyana, odi, odi, Celine, Veronike, odi, odi, grani nanga respeki nanga sakafasi, en mi e sweef go even snel go na Paris, odi, odi dape na Frank Rijk dape na Bayo, nanga Mels nanga den pikin dape, odi, odi. En dan wi e go na Rotterdam, Amsterdam, Nederland, Utrecht, Zwolle, Hilversum, Lelystad. Ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape, ala sma dape na ini Nederland kondre, odi, odi. En dape na ala presi pe un de, mi e bari wan odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Odi, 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 tapu a sonde baka na disi, mensen. En ala sma dape na België, Orlando, Patrick, Kathleen, ala sma dape, odi, odi, lespeki, grani nanga saka, mensen. Nanga lespeki nanga sakafasi tapu a sonde baka na disi, mensen. Ik wil iedereen groeten. Kon mi du a sani disi even snel. Ja, mensen. En dan mi e feliciteer ala sma dape tide. San ben abi friyari so tide, a nicht mi Gerda, tapu wan bigi yari tide na Tata Kondre en mevrouw Meinas. Martha Meinas is vandaag ook jarig, tapu wan bigi yari. En ala sma san tapu bigi yari, abi pikin yari tide, mi e feliciteer un alamala dape. En un nyan, un dringi, un podopodo. Mi e soktu eventjes, want a nicht mi Gerda abi friyari tide, ma a e sidon nanga wan coronavirus tide san naki en wan wiki kba, a sidon nanga en, a no man firi en fesi. Gerda, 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 sidon rustig, nyan pikin lemmetye water, en dringi pikinso citroenzuur of san yu e dringi of citroengrasi. Ma a kon esi betre, betre. Ala sma san abi sikiwan na oso, na at'oso, un kon betre esi-esi na un, na baka na un lobiwan, mensen. En ala sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal hier en veel sterkte met uw verlies. Brada sisa, tide na a dei san wi o taki abra ogri konfo nanga ogri libisama. San na den tori dati, mensen? Yere a sani dati. Ma fosi mi go tapu a topic dati, mi wani taigi un taki, brada sisa, tapu a grontapu disi yu mus lobi yusrefi. A no trobi fu a grontapu, a grontapu switi, ma na libisma e meki en taki a dyesi a grontapu ogri. Takru, ma mensen. Maar na libisma, un mus sabi wan sani. Lobi yusrefi, bribi tapu yusrefi, èn brasa den konfo fu yu, èn brasa yusrefi. Èn no go luku of go waka tra sma pasi, bikasi te yu e go waka sma pasi, a no yu pasi yu e waka. Yu o fadon, yu o fadon. Èn sonten, sonten te yu fadon, yu no man opo srefi. O tranga fu yu opo, sma fu kon opo yu, of yu mus opo yusrefi. Daarom, brada sisa, sabi wan sani, no teki san yu abi, no teki yusrefi, trowe yusrefi. Sonten, sonten o kon dati pasi no de, san yu mus waka, pasi tapu, ala sortu pasi, ala sortu makandra de tapu yu pasi. Ma no frede, solanga yu e bribi tapu a Nana Tata, solanga yu sabi taki yu no e diki olo, yu no e denki takru abra sma, yu no e du ogri, dan yu sabi taki a Nana Tata nanga den konfo altijd o snapu nanga yu fu meki ala sani waka na bun pasi. Sonten, sonten o kon tapu pasi taki test o kon, ala sortu problema o kon, ma un no frede, un no degedege, un tan tranga, tan bribi, a no trobi fu a pasi fu yu tranga. Feti, feti. Sonten, sonten furu fu unu waka na omeni obiaman kampu. Omeni, kon kari obiaman kampu. Omeni oplichters kampu un waka. Èn un no man, un no feni yepi, trawan trowe ala den sani fu den, trawan go a kerki, trawan e frede fu du, bika trawan e denki taki den du someni kba, san den mus du go doro. Ma brada sisa, mi e taigi wan sani, no stop luku yusrefi, no stop lobi yusrefi, no stop bribi ini yusrefi, bikasi te yu du, te yu teki yu sani, yu konfo sani, yu eigi sani trowe, dati betekent yu e trowe yusrefi, yu e tapu abi bribi tapu yusrefi, èn dati yu no mus abi noiti. Noiti yu no mus tapu bribi tapu yusrefi èn tapu a nana tata. Omdati san ede, yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Èn dan efu yu waka a pasi san son leisi trawan wani meki yu waka, dan yu o waka a bruya, yu o waka bruya èn dan yu o fadon. Son leisi a e kon taki, son leisi taki yu leki libisma no e si no wan uitweg moro. A dyesi ala sani tapu, dan plotseling dan wan pasi e opo gi yu. Plotseling a sani e go leki fa yu wani meki a go. Ma son leisi un mus sabi taki a no altijd. Èn moro furu, mi o taigi un wan sani altijd. 80% noiti e go leki fa yu wani. 20% nomo e go. Omdati san ede, a nana tata nanga den konfo san nana tata gi yu, a e poti yu tapu a pasi, a e sorgu taki san yu mus abi fu libi tapu a grontapu, a dati yu o kisi. Efu yu wani go tapu trawan pasi, tapu bransi sa. Dan, sorry mensen. A frow mi altijd e taigi mi, kino, san ede noiti yu e sidon rustig. San ede altijd yu e du, dan yu e go du disi, dan yu e du dati. Ma omdati san ede, mi mus tapu wantu notification dyaso, omdati san ede o go. Ya, èn dati mi go du sende mensen. A frow mi altijd e klagen. Ma in elk geval, brada sisa, san mi wani taigi unu taki, yu leki libisma, yu leki konfo nanga yorka, altijd yu mus sabi taki ini a grontapu disi san un de, libisma altijd o du bun, o du ogri, maar san na bun, san na ogri, brada nanga sisa, dati na a belangrijkste sani. Leki fa mi o go tapu a topic direct. Ogri konfo, ogri libisma. San na ogri, san na bun, mensen. Ini mi ai, na san mi e si san na bun. Ini mi ai, na san mi e si san na ogri, dati na wi alamala. Na san a de. Fa yu e tyari yusrefi, efu yu wani tyari yusrefi na fa yu wani en, a de na yu. Efu yu wani tyari en dati yu e go furu, a de na yu. Sonten mi e si yu e go furu, ma mi o taki a wan ogri, maar ini yu ai a no ogri, san ede yu e go furu tu. Sonten yu no abi no wan uitweg, yu no sabi fa yu mus du, yu abi go du wan sani fu den man e taki na Engels survive, fu libi. Wan p'pa, wan m'ma e go du son leisi sani san den no musu du, san trawan e si. San ede a frow e go de nanga feifi, siksi man, san ede a e seri ensrefi. Wi e taki a ogri, ma a no ogri, brada nanga sisa, no, no, no. Na san a sma mus du, a umasma mus du, fu kon taki a kan sorgu den pikin san a abi na oso. Yu e ferstan san mi e taki? Daarom te wi e taki ogri nanga bun, a no e bestaan. A no e bestaan. Omdati san ede, wan p'pa now abi pikin na oso, frow na oso, den man gi en ontslag. A feni wan kans pe a e wroko, a teki tu batra oli, wan paki smenti, wan paki disi, a tyari kon na oso. Wan trawan e si taki a man du ogri. Ini a man ai a no du ogri. A man du en bikasi a man musu luku èn meki den pikin nanga frow fu en abi nyan fu nyan. Yu si toch, brada nanga sisa. Daarom te yu yere sma e taki ogri bun, ogri bun, yu e aksi yusrefi, yu mus aksi altijd yusrefi, san na dati? Wi e si na kiri fodu, a e teki poti ala sortu siki tapu sma, a e kiri sma, a e malengri sma. Wi e taki a fodu na wan takru konfo. Na wan takru fodu. No, a no wan takru fodu. Omdati san ede, brada nanga sisa, a konfo abi en posu, sama go èn sama kiri na posu fu en pe a ben hanka. Dan a e kon now taki un meki mi oso gi mi baka, un gi mi oso. Èn dan un no wani. Èn a fasi fa un kiri en, un kiri na posu fu en, na dagwesneki. A no gemakkelijk, a no gewoon. Den yokru en, den kapu en nanga owru, den naki nanga tiki, trowe a liba, trowe a tapu pasi, meki wagi rij abra en. Dan den wi e go taki na wan ogri konfo. Ofa, ini a konfo a e si taki a no ogri. Bikasi mi no ben du noti, mi ben waka gewoon, mi ben sidon gewoon, mi ben sribi, mi ben de ondro a oso, mi ben de ondro a sen. Mi ben de ini a gron e waka of mi don sribi ini a gron. Dan na ogri. Dan san na, suma na yu sa go kapu en? Dan yu a ogri sama toch. A no so? Bika a sneki no suku, a dagwe no suku beti yu. Ma na yu go kapu en, na yu go naki nanga tiki. Dan yu na ogriwan. Ma na te a o kon now kon suku en oso fu aksi san un mus du gi en, dan wi e taki a fodu a wan ogri, a wan ogri konfo. A bakru de, Famiri go teki en fu meki a kon gudu. Fu meki a no kon meki, fu meki a famiri kon gudu, fu meki dati a famiri den libi e go, den go na skoro, den du, den leri, den kisi wroko, ala sortu sani. Ma te a yuru de fu kon now fu kon gi na bakru a tangi, dan libisma e taki a wan ogri bakru. A wan disi bakru. Fa a kan na ini a bigin di un go teki en, ala sani ben go switi, un e tyari en go na tapu ede, ai na wan bun bakru. Ma te a yuru doro fu tyari, fu gi en en tangi, dan te a kon bigin naki unu nanga tiki, te a ben fon unu, te a ben du disi, a e kon du disi nanga unu, dan un e kari en ogri sani. O fa, pe a ogri de, pe a bun de? Pe a ogri de, pe a bun de, un aksi, mi e aksi unu libisama. Daarom te sama e taki sani, sonten, sonten, yu e aksi yusrefi san den e taki. Yu ferstan? Te na Kromanti taki hei, go a busi go wasi mi. Èn yu si ala boskopu kon gi yu, du disi, bika unu e du en. Un e sidon nomo, un e sidon. Dan te sani e go a dongo, dongo, sani e go bun nanga unu. Dan un e bari taki konfo no bun, konfo takru. Ma na wi libisama, te un e go teki bakru a busi, kon fu kiri libisama. Pe a ogri sidon, a no de a libisama, a na a bakru. Ma un e bari bakru ogri, bakru takru. Libisma bun. Libisma bun. Libisma bun. Ma na den go teki en fu du ogri. Na den go pai en fu go du ogri. Na bakru ogri. Of na libisma ogri. Of na bakru bun, a libisma ogri. Of na libisma bun, a bakru ogri. Brada nanga sisa, sonten, sonten sama e go, ma mi wani disi, a mama taki no, mi no abi en, mi no abi moni. A pikin e luku en mama. Ya, yu takru, yu no bun. Yu no bun. Yu a no wan mama, yu a no wan p'pa. Yu leki pikin yu bun? Yu p'pa, yu ouders no bun moro? Di den tyari yu neigi mun, di den gi yu nyan dringi, ala sortu sani. Tide van de dag den takru. Yu bun no? Den un e si a tori, si taki pe libi, san a libisama. Un e taki so, a libisma abi bun nanga ogri. Yu ferstan? Ma efu yu luku en, bun nanga ogri e kon tapu wan sani. Bika san ede, tide a mama bun, tide a pikin bun, tamara a pikin no bun, bika a mama e bigin kosi a pikin, bika a pikin no wani du san a mama e taki. Ya, yu disi dati, yu no wani go na skoro, disi dati. Yu no wani leri, bla, yu no bun, yu no bun, yu no de. Te yu yere ouders e kosi den pikin so, yu aksi yusrefi, yongu, na a frow disi meki a pikin disi. Na san, na en pikin dape. Na en pikin dape, na san e kosi kosi en. E diki en, wini sani gi en. Brada nanga sisa. Dan sonten, sonten a pikin srefi e diki a mama, of a p'pa, of a tante, of a omu. Dan yu e aksi yusrefi taki, san e psa? Dan yu e luku a sani, toch. Mi o taigi wan sani taki tide, brada nanga sisa, konfo. A abi bun nanga abi no bun. Ma san na dati? Konfo na wan fasi, a e snapu na neutraal. Èn san a e si san a mus tyari en asi na a fasi, na so a tyari en. Te a si a yorka wani tyari en asi wan kruktu fasi san a sabi taki a no dati, dan a o taigi a yorka taki, ei, no wroko so, yu mus wroko so, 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 so. Ma libisama, te a kon na en ede wan takru prakseri kon na en ede fu meki wan sma mandi, of meki wan sma fadon, of siki, of dede, a no trobi. A no trobi srefisrefi o kon prei bam, bam, bam. A no trobi, mi e kiri yu. Mi o kiri yu seibi dei. Boi, mi o kiri yu seibi dei, dri dei yu o si san o psa. Yu o yere san o psa nanga yu. Yu fu fluku, fluku, fluku tu yu. Yu saka, saka yu, yu mandi, ala sortu sani. Dan yu e luku a libisama now. Ma yu no sabi a baka pikin, dan yu o taki a sma ogri. Ma yu no sabi san a trawan du nanga a trawan. Toch, yu bikasi yu o teki a wan sei san yu denki de bun, ma a wan san e kosi yu o taki ai takru disi dati la, ma yu no sabi san psa. Yu ferstan, brada sisa? Daarom sonten te wi e si sani, a betri tapu yu mofo, yu no taki neks. Yu no taki neks. Omdat san ede, wi libisma no abi a makti. Wi libisma no abi na frantwortu, no teki a frantwortu tapu unsrefi tu fu go èn taigi suma taki yu bun èn yu takru, un no abi en. Bika a sani dati no e bestaan. Bika san ede, wi libisma tide un de. Te neks no sanga unu, wi a bun libisma. Efu un luku san e psa tapu a grontapu disi. Tide van de dag, den Europeanen e taki, den na bun libisma. Den libis bun, disi dati. Ma san ben pasa ini omeni yari ten, pe den ben teki, pe den ben kiri sama. Teki sma, wroko den, pai den, fon den, kiri den. Dan tide van de dag den bun fa? Fa fu ogri anga kon bun tide e meki yu wan bun libisma? A no trobi fa yu e drai, yu e tan suma na yu. Yu ferstan? A no trobi efu yu tapu. Efu tide tamara yu go teki wan yorka fu kiri wan sma. Toch? Dan baka omeni ten yu e kon prei of yu e go a kerki, yu e prei Heilige Geest, dan yu a bun sma. Yu no takru moro. Of fa, fa a pisi tori dati sidon no? Fa a pisi tori dati don, dati yu go, yu kiri wan posu fu wan fodu. Dan yu e lon go a kerki, wan furu de now. Den afo afo san e go, den si san den musu du, ma den lon go a kerki bikasi den go taki, ya, na mi famiri san ben de bifo, na den ben de ogri, na den du disi, na du dati. Mi e go a kerki omdat mi wani de bun. Ova. Ova. Den lon bikasi den prakseri te den go a kerki den o de bun, èn dan san den sma fu bifo ben du o tan gi den. Neks no sanga den. No, a no e waka, a no e wroko so. Un puru a sani na un ede. Un puru a sani na un ede bikasi a no te yu lon go a kerki o meki yu bun, of meki yu takru. San yu o meki, fa yu o meki bun, a fu yu teki san de na yu. San den wan fu bifo libi a baka gi yu fu du. Ma te yu ini yu ai e si taki wakti, den sma ben go teki a bakru fu kiri. Ma now a bakru e bari tapu mi ede, fa mi o du a tori dati, dan o kon na yu taki, fa yu wani tyari na bakru. Efu yu wani tyari a bakru leki fa den sma go teki en, a de na yu. Ma efu yu no wani tyari en so, yu kan tyari en na fa yu wani, bika te a o bari tapu yu, na san yu e taki dati a fu du. Dati a musu du. Ma son libisma, yu abi son libisma sonten, sonten, dati den si san tra fasi. Den si bun, den si ogri, san den, a dati den denki toch, brada sisa toch. Maar a sani de taki a evenwicht, den tu sani, den sma no man verwerk en. Èn te yu no man verwerk a sani dati, a bun nanga ogri, of yu no man poti den alamala wan sei, wan sei, dan yu now leki libisma, yu o go sidon a mindri sei, èn dan yu o denki san mi mus du, fa mi mus waka na pasi. Ma wi libisma, wi e fergiti wan sani. A firi san yu e kisi ini yusrefi. A yere san yu e yere, san e taki nanga yu. A smeri san yu e smeri. A taki san yu e taki. Toch, brada sisa. Un no meki fowtu anga den pisi dati. Omdat den dati, toch, brada sisa. Sonten, sonten yu abi luku bun, bika sonten, sonten yu kan go a bruya nanga pisi tori dati. Daarom, na a eerste sani san e kon tapu yu ede, na ini yu ede, na ini yu yesi, na ini yu noso, nanga taki. Mus de a wan, èn a mus de 100%. Omdat san ede, brada sisa, te yu go yere wan sani taki, ai, na so yu mus, na batra dati yu mus teki. Ma plotseling dan yu e taki, no, yu mus teki tu batra, dri batra. Dape yu e si pe na a negativiteit, a degedege e kon now ini yu, bikasi yu no bribi a eerste sani san yu yere. Yu o go bribi san a tweede leisi of a derde sani san yu yere, of dan yu o go degedege, dan yu no sabi san yu mus du moro. Èn dape a e kon taki a bribi ini yu, toch, na a bun, na a ogri, san de yu, o kon feti nanga yusrefi. Te a kon feti nanga yusrefi, dan yu sidon now, dan yu no sabi san yu mus du. Dan yu e libi a sani, yu no e du noti. Want te a fodu kon, dan a fodu taigi yu taki, a kiri fodu kon taigi yu taki, ai, yu mus taigi a famiri taki den beri mi. Abi wan dede oso, abi wan dede oso, beri mi. Èn gi wan nyanyan, dan mi de fu, dan mi o de nanga yu. Dan mi o tan nanga yu, kon mi no poti tan nanga yu, dan mi o tan nanga yu. Ma now yu go taigi tante, tante o taigi, no, a no wan bun sani. A no wan bun sani srefsrefi san yu e du. Yu no mus go du a sani dati, want dan yu o dini. Ma dan yu aksi yusrefi taki, san a tante disi e leg uit? En yu e taigi mi a no bun, ma na wan sani fu mi kon taigi mi taki mi mus du dati, èn mi mus taigi a famiri. Dati betekent a sani san a kon taigi mi, a no wan bun sani, na wan ogri. San mi taigi en taki a wan bun sani. Ma dan bambam, yu go sribi, dan yu no man opo, want yu futu fasi. Yu baka e hati. Yu ana e hati, yu skowru hati, yu no man mopo eti bedi. Dan a fodu kon taigi taki ai, na mi e du nanga yu, dan yu o taki a fodu ogri. Ma dan a fodu kon leg yu uit san ede a wan dati, èn san pasa ini a bere, ini a sani bifo, bifo. Èn dan yu o taki no, yu tante taigi taki yu no mus du, èn yu no du, ma yu sidon ini a bedi, dan yu no man waka, yu no man du disi. Yu mus luku san na bun gi yu, a no san yu tante e taki. Yu ferstan? San na bun fu yu, yu musu du. Want efu yu no du, dan san no pasa nanga yu. Èn dan yu go now, dan yu go kosi, yu go a sma now. Mensen, mi o dringi so, geen barrière. Mi neki dringi so. Ah, switi so baya. No dyalusu yere. Ya mensen. San mi wani taki toch, brada sisa. A heri pisi sani fu bun nanga no bun, nanga kon u taki ogri konfo nanga ogri sama. Un no kan taki a sani dati, ogri konfo nanga ogri sama. A no e bestaan. Na wortu san libisma meki gi unu, poti gi unu, meki un prakseri taki efu yu du wan sani, na wan, efu yu du wan sani yu takru of dati, luku no, luku no, luku no, dan wi o kon tapu a pisi tori san mi o tyari kon gi unu. A kerkisma e kon taigi mi obiaman taki san san mi e du a no wan bun sani, a wan ogri sani, a wan takru sani, na wan didibri sani, is duivels werk. Dan mi luku a kerkiman now. Dan mi taigi a kerkiman, a san san a kerki, a Masra Gado of a Yesus Kristus san yu e dini dape, a beeld san yu abi dape ini a kerki san wi e go dini, wi e dini, wi e du disi, na wan takru sani. Na wan ogri sani, wi e dini, ogri, ogri, ogri. Dan fa wi e poti en? Fa wi e poti en tu sani no? Wi ala tu e taki dati ogri, disi ogri. Ma wi alamala sabi a kerki sani na wan fa den kari en. Is een verhaal. Is een verhaal. Yu sabi toch? Na wan buku san wan man skrifi poti en leefwijze ini a buku, dati un sabi. Ma na kerki sama e kosi mi zodanig, e meki mi firi so takru, e taigi mi taki mi o go na hel, dan mi o bron mi, mi o fadon ini wan faya, hel na ondrogron a de anga faya, dan mi o fadon go ini en. Sanede a e du dati? Fa du sabi taki hel de ondrogron? Fa du sabi a sani dati, fa du sabi dati mi takru so, omdat sanede mi no wani bribi, of mi no wani waka na pasi fu yu, dan yu o kari mi ogri, dan yu o kari mi didibri, yu o kari mi ala sortu sani, soso fu meki mi mandi. Ma luku no, toch, brada sisa, daarom un mus luku bun na tapu a grontapu disi anga, a na tapu a gron, un mus luku libisama. Te wan libisma wani meki yu ati bron, o kari yu ala sortu nen, takru nen, ogri nen, ala sortu sani, fu soso meki yu mandi. Fu meki yu ati bron taki, sonten sortu wan kiri srefi, dan yu e si a sani dati de toch. Pikin, yongu pikin den go kiri densrefi, bika den kosi den, den taigi den ala sortu sani. Meki a pikin firi takru abra ensrefi, taki a no moi, a fatu, disi, dati, ala sortu sani. Den poti en so dan di a pikin dati, a pikin e denki taki en na wan takru libisma, na leki en mma, en ppa e taigi en ala sortu sani. A pikin dati e prakseri en na a moro takru libisma tapu a grontapu. En mma, en ppa, den vrienden fu en, ala sani, den na bun sama. A no de so, a no tru. A no tru srefsrefi, brada nanga sisa, is niet waar. Èn son sma no man tyari en, dan den kon, den go kiri densrefi, den koti densrefi, den du ala sortu sani. Toch, brada nanga sisa. Tra obiasma, den taki den wasi ogri bakru puru tapu sma. O fa? Suma taigi yu na pe yu mopo nanga sani dan yu go taki a bakru ogri, a yorka ogri, a libisma ogri? Suma na yu leki libisma? Yu no sabi a mofo san a bakru meki nanga den sma san go teki en bifo. Dan yu no kan kari en ogri sani. Yu no kan kari a fodu wan ogri sani, wan takru win konfo. Fa? Pe yu mopo, pe yu ferstan de fu taki en na wan takru konfo, en na wan takru libisma? Ma yu no sabi a baka pisi fu en. Yu no sabi a baka pisi, dan fa yu o kon na fesi a konfo, èn fesi a libisma, yu o taigi a libisma a ogri? Fa? Yu yere fu wan trawan, ma yu yere fu a mofo fu a bakru, yu yere fu a mofo fu a libisma, a fodu, na yorka, yu yere fu en mofo? Yu no yere fu en mofo. Want en srefi mus kon taki. Sanede den kori en mi ogri sani? Na leki a kantasi tu, na yu leki mi kantasi tu. Na leki a obia fu mi tu. Den taki en na ogri sani, den kari en mi ogri sani, mi takru sani. Ya. Bika. A no taki mi kantasi ogri. Ma mi kantasi no e meki spotu nanga no wan sani, no wan yorka, no wan konfo, no wan libisma. Te a kon du fu en sani, te a kon du, a e du fu en, ma no. Ai, a tori san mi, ati, libisma tu, brada sisa, meki singi tu. Den taki, o mi ogri sani, o mi takru sani, kantasi mi na man. Yu ferstan? Ma di den sabi a kantasi. Omdat san den go a busi, den go spiti na en tapu, dan san den e du, of a gi den wan wenk taki un no kon doro, ma toch yu go. Toch yu waka doro. Sama taigi yu no go dape, ma toch yu e go dape. Suma ogri? Suma takru? Libisma, yu no mus go dape na a sei fu a busi dape bika a si wan kantasi. Of yu no mus go dape na a sei bika wan konfo sidon dape, a no lobi te sma e waka kon suma dape na en. Ma toch yu e feni yu vrijpostig, of yu feni dati yu ogri, dan yu o waka go dape pe a konfo de, dan a konfo strafu yu, a konfo naki yu, of a konfo meki yu siki, dan yu o kari na wan takru konfo. A konfo san de na bora, wan takru konfo. Disi nanga mi, dati nanga mi. Dan yu wani kari yusrefi wan bun libisma? Of yu na wan takru libisma? Kon un poti en so. Omdat sanede, mi no man ferstan a pisi tori dati. Toch, brada sisa. Omdat sanede, wi alamala, toch, brada sisa. Sonten, sonten, toch, brada sisa. Wi alamala e prakseri un bun. No wan libisma no takru. Wi alamala bun. Wi alamala e du bun sani. Of kon taki wi alamala e suku du bun. Ma te un go luku toch, echte brada sisa toch, arki bun. Taki, yu e si sma e go a wroko. Den go a wroko, den wroko moi, den du san den musu du, den tyeleri, ala san moi sani. Ma yu no sabi taki a den srefi sma, toch, ini den oso, den abi wan lo sani san e psa. Sopi e dringi, drugs e gebruik, ala sortu sani e psa ini a oso. Ma te den kon na strati, dan yu e si. Of yu e si son leisi, mi o gi wan moi tori taki, wi e si son leisi libisma, den kon na strati, den weri moi falek, moi krosi, den weri ala sortu panti panti. Ma te yu go na den oso, rommelig, doti, ala, ala. Dan yu e go dan taki, fa a libisma de so? Ma na fasi sonten, sonten fa libisma e tyari densrefi, dan wi, san un no sabi, dan wi e prakseri. Èn dati na a problem fu unu toch, brada sisa toch. Na prakseri san wi e prakseri, èn na luku san wi e luku libisma, dan Un mus sabi wan sani, a no ala libisma en fesi anga san e weri a sani e meki wan libisma. Na san de ini a libisma ede nanga libisma ati. Èn dati na wan sani san furu fu unu no man si. Èn konfo no de fu taigi unu taki ei, wan syatu anga sma disi. Ma son sma abi konfo san e taigi yu taki luku a sma dape dape, luku bun anga en. Den yere na ini den ede, luku bun anga en. A firi, a si firi, taki luku bun anga en yere. A wan ogri sani, of na wan takru sani, of na wan bun sani. A konfo no taigi yu takru, a konfo taki luku bun anga en. Yu ferstan? Ma a konfo no taki a wan takru sani. Luku bun anga en. Of te yu waka strati toch, brada sisa toch. Yu waka neti a strati. Dan yu waka wan bepaalde tijd wan neti, dan yu yere a liba e bari gi yu. Ma yu no sabi sanede a liba e bari gi yu, bika yu no man ferstan a tongo fu a liba. Want mi ben taigi yu taki liba e taki te a e bari. A bari fu a e bari na wan taki e de dape. A liba e bari taki mi pikin, tapu waka a yuru disi. No kon tapu a dan a yuru disi. Bika sanede e taigi dati, omdat sanede, yu abi son konfo san abi e waka son yuru a pasi dape, of den go a presi. Èn sonten yu abi konfo san e go du wroko san sma seni en fu go du. Èn sonten te a no man du a wroko, a miti yu tapu a pasi, o naki yu anga a wroko san a mus ben go du. Sonten wi e yere sama e go tapu tapu sani san no ben de fu den. Yu ferstan? Dan wi e go tapu a pisi taki, te sama poti sani gi trawan toch, a sma e go du en omdat a sma feni. Wi kan taki wisi, a sma go wisi wan sma, omdat a sma feni taki ya, a sma o teki en wroko, of a sma wan tronbas, ma a tra sma de na en pasi. Dan o suku meki a sma siki, of suku meki a sma, wan sani kon sanga a sma. Ini a sma ai, a e feni taki, ya, mi mus du dati, omdat mi sani o go na baka of mi no kisi san mi wani. Èn na wan bun modu tu. Yu e go na a obiasma, a obiasma, a zogenaamde obiasma, want a no obiasma. Yu e go na en, te taki, baya, luku no. Wroko pe de, of luku no, kon gi wan trawan. Mi wani a man, mi wani a frow. A no trobi, a abi en mama, mi wani a frow, mi lobi en, mi lobi en, mi lobi en. A man taki a bun. Ini yu, a lobilobi fu yu, yu e prakseri na wan bun sani. Èn yu e prakseri san yu o go du na wan bun sani. Ma a no wan bun sani yu o go du. A no wan takru sani yu o go du. Ini yu ai. Omdat sanede, na san yu poti ini yu ede yu o go du. Ma a man frow san yu go teki now anga tranga, o si taki a wan takru sani yu du anga en, anga en frow. Dan en now o go na wan bonuman, dan o taigi a bonuman, mi wani mi frow baka. Dan a bonuman taigi en taki a bun, dan wi o teki yu frow, wi o du so, wi o du so, du so. Dan wi e si taki a evenwicht, a bun, a ogri, e kon moksi. E kon moksi, dan yu e sidon dan yu e taki, o fa, san psa dyaso? Pe wi e poti a pisi tori disi? San wi e du nanga a tori disi? Suma wi e kari bun, suma wi e kari ogri? Want now a tra man sa lasi en frow, a taki o puru law gi a man sa teki en frow, o teki en frow baka, ma o du wan sani nanga a man dati, o puru law gi en, o seni wan yorka gi en, o seni wan bakru gi en, meki a bakru naki en kiri. Of malengri. Dan yu e si wan heri moksi patu now e kon nanga bun nanga ogri. Dan fa yu now leki libisma e verklaar dati now? Fa yu e go taki dati, ei, a disi bun, a dati takru? Yu no man. Yu no man. Yu no kan go, yu no kan kon tussenin. Efu wan sma go ini wan wenkri, a go furu wan sani, dan den kisi en, toch? Den go aksi sanede yu du en. Ma wi libisma e taki no, yu ogri, yu takru, yu disi dati. Ma te yu go feni uit sanede a man of a uma du en, of a pikin du en, dan yu kan bepaal a pisi yuru dati, Taki, oké, a sani san yu du, a no wan bun sani, a wan takru sani, maar yu no ben abi du so wan sani, yu ben kan aksi, yu ferstan, fu abi a sani disi. Ma wi libisma lobi kruisen sma snel snel. Èn naki tiki, èn naki owru tapu wi libisma es'esi, bab, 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 bab. Maar un sabi taki, dati wi leki libisma, un de moro furu fu kruisen, un de moro furu fu kari libisma ogri, takru. Un de moro furu fu kari konfo takru, konfo takru libisma. Omdat san ede, un wani de a bun libisma. Ma wi no bun yere. No wan fu unu no bun. No wan fu unu, ala, ma no wan fu unu no bun. No wan fu unu no takru. Kon poti en so tu. No wan fu unu no bun, no wan fu unu no takru. Un wani de bun moro furu. Ma sonten, sonten a takru o kon uit, son leisi san yu o du. A no trobi efu yu naki wan sma nanga wan sibi tiki, of yu teki wan sani fu wan sma, wan sigaret, wan pen, wan sukru sani. A no trobi. Bika ala sani san yu du san trawan no lobi, na wan takru. Èn ala sani san yu du, san libisma kon denki taki a wan bun sani, dati taki yu bun. Yu ferstan? Want tide tamara, a man fu yu, a frow mi na wan bun frow yere. Ma wan trawan taki, a taki a frow fu yu a ogri frow, dati disi dati. Of a man fu yu, baya. A man fu yu lobi uman, disi dati, ala so sani. Ma ini yu ai, a man fu yu na moro grontapuman tapu a grontapu. Yu si dati, brada sisa. Yu no man wini no wan presi. Winsi yu wani wini, yu no man wini. Want altijd yu abi sma san o poti en finga so na yu tapu. A no trobi suma na yu. A no trobi. Altijd wan finga o de tapu yu. A no trobi san yu e du. No wan sma no sabi fa yu e kon na yu moni. Ma wan trawan o kon taki, yu si en ape. A drugs e seri. A e kiri omeni sma. Yu ferstan? A kiri wan lo sma. Yu sabi toch. Ma poti yu baya, yu e wroko tranga kai moni. Yu e rei baisigri go na wroko. A e furu a baisigri. Yu si, a furu en. Yu si fa yu waka so. Na den didibri san den man e paki, o den spendu. Yu si toch, brada sisa. Wi libisma toch. A no konfo yere. A no konfo. Na wi libisma abi wan lo rosei fu taki anga un mofo. Olo sani. Te un no man sabi sani fu wan trawan. Of te un e dyarusu tapu wan trawan. A sa trawan, wan tra sani baka dyarusu. Te un e abi bigi ai, dyarusu, èn no sabi fa a sani de. Libisma lobi meki sani. Na leki den wan sani de, a e kari ala sortu konfo nen, ala sortu konfo san de, den e kisi, ala sortu takru bakru san de, san den taki den puru tapu libisma, ala sortu yorka san de tapu libisma den puru èn kari ala sortu, ala sortu aisa de, ala sortu kromanti de, ala sortu apuku de, ala sortu disi de. San libisma mofo meki. Toch, brada sisa. Èn dati na wan takru, den man e taki takru siki. Yu abi takru siki anga bun siki. San na bun siki? San na takru siki? Want yu sabi a sani toch. Yu abi takru siki, yu abi bun siki, yu abi takru libisma, ogri libisma, yu abi bun libisma, yu abi takru konfo. Daarom mi o taigi wan sani, brada sisa. Sonten, sonten, toch, un mus sabi taki, leki fa mi e taki altijd. Te yu si a konfo taigi yu, ei, go teki so wan sani, dan yu du so, du so. No go aksi san ede. Bika san ede toch, wi libisma lobi aksi tumsi, èn wi libisma wani tumsi sani san un no abi. Èn san un no noiti o abi. Tenzij yu go teki san Nana Tata no gi yu. Èn dan te yu go du dati, toch, dan yu o yere taki, want furu libisma, furu presi, den sma no ben abi wan houvast. Na leki na slafu ten, toch. Dan mi o go te na slafu ten, èn bifo slafu ten. Toch, want un mus sabi, Konfo na bifo libisama. Konfo na bifo libisama. A no libisma ben de bifo. Na konfo ben de bifo. Yu ferstan? Dan sma go teki sani fu yeti den, bikasi a ten ben de so tranga, èn wroko san den mus ben du, den no ben man wroko. Du a wroko. Omeni yuru, kande 24 uur, olo neti, neti dei nanga den mus wroko. Den no ben man. Dan den go teki konfo fu yepi den, fu du a wroko gi den. Fu gi den a krakti fu du a wroko. Tide fa a no dati den sma e taki, son famiri e taki, ya, den sma fosi ben de, den sma ben ogri. Den sma go teki takru sani fu du so, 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 so. Ma ini a takru sani san den go teki, san yu e kari takru sani, a tide fa a no dati yu e snapu, yu e lafu, yu e nyan, yu e dringi, yu abi bun wroko, yu abi moni, ala so sani, yu abi wagi, ala so sani. Dan yu e kon, dan yu e kari den sani san den sma go, den konfo san den sma go teki fu yepi den, èn tyari yu kon tide tapu a grontapu, èn meki yu libi fa yu libi tide, dan yu e taki takru konfo. Konfo san e bari tapu yu ede yu e kari takru sani. Ofa. Ofa. Yu ferstan, brada sisa? Daarom son leisi te yu e si san e pasa nanga libisma, toch, brada sisa, dan yu mus libi den libisma so leki fa den de, omdat san ede, libisma no e prakseri tumsi fara. Libisma altijd wani snapu taki mi bun. Mi bun, mi no e dringi sopi, mi no e smoko sigara, mi no e du disi, mi no e nyan disi, mi no e nyan, ik ben goed. Ik eet gezond, mi no e nyan meti, mi no e nyan noti san kiri. Dan ben je goed. Dan yu prakseri bun. A law yu e law. Bikasi ala sani tapu a grontapu san na Tata poti tapu a grontapu, na fu meki wi ala sani san e blo, san man nyan, de fu nyan. Yu ferstan? Want anders a no bo de tapu a grontapu. Anders a no bo de ini yu anu, na yu fesi, fu go teki fu nyan. Yu ferstan, brada sisa? Dan son libisma, mi no e taki san yu du, san yu e du, na yu e du san yu wani. Na yu e du san yu e denki san bun gi yu. Ma un prakseri wan sani, bun nanga ogri. No kari no wan sma bun, no kari no wan sma takru. Yu ferstan? Omdat san ede, yu e taki yu bun, mi e taki mi bun. Ma dan baka baka mi e, na leki den zogenaamde oplichters toch. Mi na wan bun konfo, mi e du so, mi e du so, mi e du dati, mi na disi, dati, dati. Ma dan yere furu sma e taki abra na takru san yu e du, ma yu e verkondig o bun yu e du. Dan pe a sani de? Mi bribi san den sma san e taki abra yu san yu e du ogri, te yu e du takru. Of mi bribi yu san yu e taki yu e du bun. Pe mi o poti en no, pe mi o plasi en no. Mi o luku dan mi o snapu a mi disi, mi o taki, san a man disi e du? San a uma disi e du? San a disi e taki? Want mi no man denki no uit taki, o? A man e feni taki a e du bun, a obiasama disi so kon na uma. Anga a frow dati taki, no, want a du so, du so, èn a wroko no go, èn a teki mi moni, disi, dati, dati. Ma den o aksi a uma taki, wakti, yere no, mevrouw. Yu go na a obiaman, a obiaman no du so, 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 disi. Ma suma meki yu go na a obiaman? Suma gi a obiaman moni? Suma waka go na a obiaman? Na obiaman hari kon? Of na yusrefi waka nanga yu tu futu kon? Yu e si toch, brada sisa toch. A frow e taki a obiasama no bun, a nyan mi en moni, a no du noti gi en. A obiaman taki na en kon na mi. Mi du so, du so, du so. Mi feni mi du bun. Ma a frow taki no, a no so. Suma yu o bribi? A frow of a obiasama? Yu no bribi no wan fu den. Yu no teki no wan sei. Omdat san ede, brada sisa. A frow kande go tapu, a sabi taki a obiasama spa a go, a no wan bun obiaman. Èn a skin ben piki en taki a no mus go, a no mus opo dape, ma toch a go. Suma fowtu? Suma ogri? Suma takru? Yu no mus teki no wan sei. Omdat efu yu teki wan sei, yu o kon ogri tu. Want a frow taki, o, yu wani teki a obiaman sei, dan yu takru tu. Ma te yu teki a frow sei, a obiaman o taigi taki a man a takrutu wan tan nanga a frow hori a no. Yu e si a tori, brada sisa. Wini no de. Wini no de srefsrefi. Anga libisma. Sonten, sonten yu no kan wini noiti, yu no o wini noiti anga libisma. Na san libisma poti na en ede, a dati o taki. Na san libisma e denki abra yu, a dati o psa. A dati o pori kon na dorosei. Ma a no sabi srefsrefi, a no sabi yu pululu srefsrefi. A kan yere nomo. Dan o poti so. Dan na now toch, brada sisa toch. Dan yu now san e kon now. San frow of uma of san frow of man kon now. San a bigin kosi yu leki libisma. Dan yu taki wakti, mi o puru anga yu. Mi o sori yu werkelijk suma na yu. Dan a teki en krabasi. Of a tan go a berpe. Of a go a busi. Want yu di en pori nen. Dan o sori yu suma na en now. Dan san wi e poti en de now? San e pasa now dyaso? San e pasa now dyaso? A wan heri bigi dyugudyugu now de. Yu mus tan, brada sisa. Daarom wi e luku a sani, un mus luku a sani finifini. Te yu yere sama e taki takru konfo nanga takru libisama. Dan yu mus don luku now. Ala tu sei, no mus luku wan sei. Want efu yu luku wan sei, yu o fromu. Yu o fromu. Want yere dyaso, yu go a wan prei. Yu si konfo de na prei, konfo e bari bla bla bla. Ai, a prei ben bun. A prei ben tof. Efu yu si konfo. Yongu, konfo bari, konfo disi, disi, konfo du dati. Den e sidon, den e snapu, den e taki ala, den e taki disi, dati, dati, e kon. Dan wan man of wan uma, a man e taki, a prei no go yere. San yu e taki, yongu? A prei, yu no si omen konfo kon disi. A man taki a prei no go. Ma tra man no e feni taki a prei go, a man e rigeri. E rigeri. Dan a sma, a tra sma, san yu dan e taki so? A man taki luku no. Luku na tenti. Luku ondrosei na tenti. A man taki ya, omen Kromanti kon, Apuku kon, Ingi kon, Kantasi kon toch. Fodu kon toch, Aisa kon toch. A man taki, brada. Yu sabi efu na dati waka kon? Ya, yu no si den ben prei. A man taki no, a prei no go. A no ben de wan bun prei. A prei ben takru. A ben de wan takru prei. A obiaman, a no wan bun obiaman. Of wan bun obia-uma. Ma mi e rigeri nanga tra man taki, ei, san yu sabi, yu no bun, yu na winsi e winsi so, yu takru, yu a wan takru libisma, yu. Ma tra man no sabi taki a man san snapu te yere sani, na wan man san abi ai fu si anga yesi fu yere. Yu ferstan? Ma tra wan no sabi. Dan yu bigin kosi a tra wan taki a tra wan takru. Wi e si fa a sani de toch, brada sisa. Yu e si fa a heri sani de taki libisma wani taki san den si nanga den ai of yere nanga den yesi mus de altijd bun gi den. Den no e go onderzoek san pasa èn fa a pasa èn san na inhoud èn san na a heri pisi disi. Nee. Dati a pisi sani dati, son libisma no wani sabi a tru. Son libisma no wani sabi a takru. Son libisma wani altijd, wani yere altijd bun. Èn dati meki furu fu unu san wi e du, wi e meki sma kisi unu es'esi. Omdati wi e go na wan zogenaamde obiaman, dan obiaman taki: ai yongu, yu e kisi wan obia yongu, yu weri disi, yu weri feifi bun yu o abi, feifi bereketi, yu weri bun na yu futu so. Dan yu o wasi, yu mus go wasi kande 10 watra of 20 watra, èn a sani fu yu o teki wan heri mun langa. Yu o breiti toch, yu o sidon, dan yu o breiti, yu o breiti, yu o lafu. Ha, ha, ha. San no bun. Maar san a konfo now, a obiaman taigi, na soso lei. Want a man now of a uma no si neks, na yu. A no man si noti, a man na wan kwakzalver, a uma na wan kwakzalver. Dan now yu sidon now yu e prakseri ala sani. Ai, a man bun yongu, mi o du disi. Ma dan te yu kba na a man baka wan mun now, dan yu miti wan dopu tata, toch? Te mi e taki dopu tata. Pardon mensen. Yu miti wan tru obiasama, dan yu o go gafa now. Dan obiasama now o taigi taki yu a soso. O taigi gewoon yu a soso. O taigi san yu abi na noti. Yu abi gewoon konfo. Den sani san yu abi na zomaar. No, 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 fa. Yu no abi obia. Dan yu o kosi a man, dan yu o taigi a man na a man takru, a man winsi takru gi yu, a man na disi dati, ala sortu sani yu o kosi a man. Ma a man taigi yu a waarheid, ma yu no wani yere a waarheid. Èn sonten, sonten baka na yu ede, yu sabi a waarheid. Yu sabi tu taki san pasa wan mun geleden, a no noti pasa, na soso law. Ma na syen fu yu, èn na sani san yu no wani go, yu no wani go taigi a man san seti yu kon, taki a sani san yu du, yu no du neks gi mi. Yu a wan takru obiaman. Yu no sabi neks. Ma a bun man now, yu go kari takru, san taigi, san wani poti tapu a pasi. Ma a wan san du takru nanga yu, yu no wani poti. Yu no wani go taigi. Omdat san ede, brada sisa, pardon, wi libisma toch. Un lobi altijd a bun, un wani altijd den bun konfo. Ma ala konfo bun, ala konfo takru. Yu ferstan? Na so, na san yu e si bun, na san yu e si takru. Want tide yu o kon taki a kantasi fu mi takru. A kromanti fu Baswali takru. A kromanti fu Dyan takru. Omdat san ede, na ini yu ain yu e si a pisi tori dati. Èn a sani de taki, yu wani de altijd bun, yu wani poti yusrefi altijd wan, e taki bun, ma san na bun eigenlijk? Mi e nyan bun, mi e dringi bun. Mi e waka wan bun pasi. Mi no e furu, mi no e dringi sopi, mi no e uru, mi no e kiri sama. Ma wan bun libisama. Winsi yu no e du ala den sani dati, toch? Ma sonten, sonten te wan sani kon, den bigin kosi. Yu mama disi, yu mama disi, bla, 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 bla. Trawan yere yu. Ma den trawan san no sabi taki yu na wan rustig man, toch? Of kande yu a wan rust, no sabi den sani san yu e du. Want sonten, sonten yu e go a wroko, yu e du ala sani, yu rustig, rustig, ma te yu doro a oso now, yu e sidon na fesi tv, yu e dringi feifi, yu e dringi drungu. A frow mus teki poti a yu bedi. Den pikin fu yu e luku yu. Mijn vader, hij drinkt, hij is een alcoholic. Hij is dit, dit, hij is niet goed, hij is een slechte man. Ma te yu go a strati, yu waka moi, ala sani, ala sma e si yu, sabi toch, moi sani. Ma na oso yu e dringi te yu law. Dan sonten, sonten yu e go te gek son leisi na oso fu yu. Pe a bun de èn pe a takru e sidon now. Brada sisa, daarom toch, san mi o leg un uit tide, san mi wani meki un sabi tide toch, brada sisa, taki un mus de voorzichtig nanga den tu wortu disi. Bun nanga ogri. Un mus de gevaarlijk voorzichtig nanga den. Èn a no taki un musu denki bun te un e yere den wortu disi, takru konfo nanga takru libisama. Èn un mus de, te un e yere bun libisama nanga bun konfo, un mus de voorzichtig. Omdat san ede, na san yu e si nanga yu ai, na san yu e denki, èn san yu e yere, èn san yu e smeri, èn san yu e taki, èn san trawan e si nanga den ai, èn yere nanga den yesi, èn smeri, èn taki nanga den mofo, yu mus kon tapu yu eigen beslissing, san yu o teki, san na bun èn san na ogri. San na takru èn san na bun. A de na yu leki libisma pe yu e meki a verschil tussen den tu dati. Omdat san ede, brada sisa, efu yu no du dati, toch, dan yu o beschuldig sma fu sani san yu no sabi fu a libisama, fu a konfotu. Èn dati kan poti yu ini wan sortu presi pe yu no wani go. Want efu wan libisma yere tak' yu taki a takru, of a konfo yere tak' yu kari en takru konfo, san o pasa nanga yu? San o pasa nanga yu? Yu no mu fergiti te yu opo yu mofo, yu taki. San yu ai no man si san de a lontu, yu no sabi. Yu ferstan? Èn son sani san de a lontu no e prei. Kande a momenti san yu opo yu mofo, a bam, yu spiti brudu. Yu ede bigin hati. Yu skin bigin hati. San bigin psa nanga yu. Dan yu o sidon now, dan yu o sidon now, dan yu o denki, yongu, san psa nanga mi, yongu, san e psa nanga mi? Yu kosi pikin doti doti, yu kosi man, yu kosi frow, yu kosi m'ma, yu kosi p'pa, yu kosi kombe, yu diki olo. Dan yu mus sabi taki te sani no miti yu, yu no bari sama no bun. Yu no taki a takru konfo e du nanga mi, of na takru libisma e du nanga mi. Ma na a takru mofo fu yu kande, a takru denki fu yu e feti nanga yu. Yu ferstan, brada nanga sisa? Daarom, brada nanga sisa, san un teki tide, na fu un sabi taki wi libisma, un no abi nofo. Un wani altijd moro. Èn un wani altijd de bun. Wi altijd e suku du bun. San wi e denki. Dan wi si trawan takru. San wi e denki. Ma un no sabi fu trawan. Un no sabi fu konfo. Ma na san wi e prakseri. Èn san wi e taki nanga un mofo. Èn dati o wipi unu son leisi. Èn a no son leisi altijd o wipi unu. Mi leki libisma, mi no e puru mi uit dati. Mi de ini en tu. Yu ferstan? Èn dido dide a wan warskow fu un alamala. Brada nanga sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, disi ben de Takru Konfo nanga Takru Libisama. Mi e begi un nanga lespreki fasi, un san no subscribe gi mi channel, un subscribe, subscribe, un ring a bel, èn un share a program gi mi èn gi wan thumb up tapu Facebook, un du a srefi sani, èn share gi ala sma san un sabi tapu un platform, èn taigi den altijd tu taki meki den share en. Èn brada nanga sisa, a radiostation fu mi de eenmaal 24 te beluisteren. Leki fa mi taki a de tapu, efu yu go download a app disi, Listen 2 My Radio. Oké? Dan wi e download a app dati, a de Listen, en de nummer 2, My Radio. Te un download a app, un opo a app, ini a search box wi e just poti A Konfo. Dan a o direct yu direct tu a radiostation fu mi. Brada nanga sisa, mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi Obia, en nen na Titi. Mi e taki un alamala grantangi nanga lespeki fasi di un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Èn un tan bribi tapu unsrefi, un lobi unsrefi, un brada unsrefi. Vandaag is 6 november 2022, mi o go snel tapu a chat. Èn bari den ala sma dape odi na tapu a chat, tapu Facebook. Ik heb Harold Baumgart, odi, odi. Ilse van Dam Reizen, odi, odi. Saskia Aida, odi, odi. Lespeki, lespeki. Melan van der Veer in Zwolle dape, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Harold Baumgart, odi, odi. Mi no si no wan storing. San na storing san yu e taki? You know, ik weet het niet. Mi denki ala sma arki, dan mi no si no wan tra sani dape. Moi, moi, Sranan uma, lachen, lachen, ya man, ya man. Inisa Wijnaldum, odi, odi. Goedenavond, goedenavond. Ayun Fabus, odi, odi. Letitia Gorek, odi, odi. Malik Mantau, odi, odi. Ya, ala sani e go bun. Ma san a brada disi, a suma disi aksi mi san na a combinatie weti, redi nanga blaw e beteken ini a konfo. Bra, sonten konfo wani dati yu mus tan tetei so, sonten konfo wani dati yu weri so, maar na san a konfo e sori yu san yu mus du nanga den kleur. Bika ala konfo abi en sani san e poti en tori. A no de wan standaard sani. No, a no de. Na san a konfo wani meki yu du pisi a tori dati anga den pisi tori disi, anga den krosi disi, ya. Zerg André, odi, odi. Godsplein Fax, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Diane Richard, odi, odi. Gino, Giovanni Acton, odi, odi. Siegfried Bond, odi, odi. Grantangi, grantangi, lespeki. Stefano Promise, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Mona Lisa B, odi, odi. Vanuit Mona Lisa, groeten van Mona Lisa, odi, odi. Meyana, Nana, Anna, odi, odi. Stefano Promise, Promise, odi, odi. Freko Slager, odi, odi. Rinaldo Richard, odi, odi. Mercy Naleta, odi, odi. Gerald Bot, odi, odi. Alida Prikot, odi, odi. Marsha Huises, odi, odi. Jim Laurens, odi, odi. En Sonny Tesha, Tesha, odi, odi. Of Taisha, odi, odi. Mundo, Mundo, Wijntje, dape na in Rotterdam, odi, odi. Nanga Welly, odi, odi. Nanga boi fu den, odi, odi. Nanga den pikin fu den, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. John Held, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Mirte Laren, odi, odi. Orlando Steenbach, dape na in België, odi, odi. August Favorus, odi, odi. En Mera Laren, odi, odi. Lisella Banel, odi, odi, dape na Sranan kondre anga vakansi. Nita Koning, odi, odi, na ini, mi no taki wan, mi ati ben fegiti pas do. En Ninka Selinia Hoogdorp, odi, odi. En daar hebben we John Heldwell en Olivia Ivans, odi, odi, vanuit Limburg. Odi, odi, grani nanga lespeki, nanga ala den san mi no si. En Carmen Kovia, odi, odi. Caroline Rupchan, odi, dape na Sranan kondre. Moeder, mevrouw Vera, dape na Kona, odi, odi. En Harold Baumgart en Gerda, disi na a neef mi san, Gerda Sampawiro, san tapu wan bigi yari tide na ini Tata kondre na in Amsterdam. Gefeliciteerd en nog vele jaren na deze. En ala sma nog vele jaren na deze. Ya, odi, odi. Odi, odi, Karen, ik moet jullie bellen. Mi o bel unu a wiki disi fu seti wan tori nanga unu, want mi no fergiti unu, hè. Helemaal niet, helemaal niet. Maar ik ga het van de week doen. En dan wi o seti a tori fu unu. Brada, sisa, disi ben a programma Konfo na wi sani, ik ben Gino Viant. Meer bekend na Obiaman. Titi na obia bi. Mi e bari odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profeti fu Profeti. Brada, sisa, groetjes vanuit New Jersey, United States of America. Odi, odi. Odi, odi, odi. Alles wat ik aan deed. Ik ben terug volgende week met het programma Konfo na wi sani. Mensen, ik ben nog steeds achter met bellen en luku mensen, hou rekening even een beetje met mij, mensen, maar we gaan alles bij elkaar zijn, we gaan het doen. Krakti nanga nen fu Tata. En nanga den konfo fu unu, mi e taigi den konfo fu unu grantangi, en mi e gi den lespeki fu dati den teki a ten tide fu kon arki a program na wi sani. A program Konfo na wi sani tide, en mi e gi den na lespeki na grani te na Tata, mensen.